Nyob zoo rau cov niam tsev txhua txhua tus, qhov uas koj pom tam sim no yog kuv siv pob tsawb liab lossis kuv siv maj pis coj los ua cov moos no. Cov moos no yog Thai Isan style no, ok. Cov khoom kuv siv yog kuv muab nqaij npuas coj los tsuav tsuav li qhov koj pom tam sim no. Yog koj tsis nyiam nqaij npuas, koj siv nqaij qaib los yeej tau ib yam thiab no, ok. Kuv muab lub maj naus no coj los npuaj npuaj li qhov koj pom tam sim no kom nws twb ve dim cov kua hauv lawm. Qhov kuv muab lub maj naus hlais ob tog li no phwj kom thaum koj hlais lub maj naus, lub maj naus thiaj li tsis ntog mus ntog los thiab tsis ua rau rab riam los raug koj sab tes. Nws tsis muaj txoj kab nyob hauv lub nrab no ces koj tso tau cov kua maj naus no nws los yooj yim dua thiab. Vib thi hlais maj naus li no yog Nplog vib thi no, ok. Koj muab ob khob dej rau hauv ib lub phiab li no, koj muab cov maj naus tso rau hauv, ces koj muab cov kua maj naus nws tso kom huv huv li no rau hauv lub phiab, npaj cov kua no khaws cia, koj yuav coj mus tsau pob tsawb liab. Muab lub pob tsawb liab, koj muab ib lub pob tsawb liab phua ua plaub txauj li qhov koj pom tam sim no kuv phua no. Tom qab kuv phua lub pob tsawb ua plaub txauj ces kuv muab nws phais lub plawv no tawm. Pob tsawb nyob Meskas teb ces muaj ntsis dub li no tab sis nws tsis lwj, yeej tseem noj tau no, ok. Ces koj muab nws coj los hlais hlais li no xwb. Hlais ua tej daim nyias nyias li no yuav npaj coj mus tsau cov kua maj naus pas tab. Yog koj tsis muaj maj naus ntawm koj tsev, koj siv uas maj kham los kuj tau ib yam thiab. Nws tsau koj cov pob tsawb kom tsis txhob dub thiab thiaj zoo nkauj xwb. Dhau qhov no lawm, cov khoom uas kuv siv no ces nws yog qij liab mus rau tauj dub thiab kua txob. Yog koj tsis nyiam kua txob ntsim ntsim, koj rau ob peb lub xwb los tau, mus rau uas cov qij no thiab yom. Kuv tsis paub qhia rau koj tias ntau npaum li cas, tiam sis npaum li qhov koj pom no, kuv family coob coob ces kuv siv ntau tsawv. Cov nqaij npua pas tab kuv npaj thiab cov nplooj tsawb mus rau ntawv ci. Yog koj tsis muaj ntawv ci, koj siv nplooj tsawb xwb los yeej tau no, ok. Cov no yog cov pob tsawb uas kuv twb yeej tsog huv huv tsau cov kua qaub tag lawm npaj cia tau siv xwb. Kuv muab cov txuj lom tag nrho coj los hliv rau hauv lub zom zom no npaj yuav tau zom. Kuv siv ib taub uas kua maj phaub, yog koj tsis nyiam koj siv ib nrab xwb los yeej tau. Muab cov kua maj phaub hliv rau hauv no, nrog koj cov kua txuj lom lossis nrog koj cov hom ces coj mus zom xwb. Yog nws muaj ntsis nyeem no ces koj hliv ib qho dej rau. Thiab kuv twb muab ntsev muab hmoov qaib tso rau hauv no tib si lawm. Li qhov koj nyiam xwb, ib pliag yog tsis qab koj mam rov qab rau ntxiv los yeej tau ib yam. Thaum koj zom tau tag ces koj muab cov kua coj los hliv rau cov nqaij thiab cov pob tsawb li qhov koj pom tam sim no xwb. Qhov secret lossis yam uas tseem ceeb tshaj plaws ntawm cov moos no es yuav ua rau kom nws qab li qhov koj nyiam no ces koj yuav tau siv li 30 nas this muab nws zuaj li no no, ok. Muab nws do mus do los li no kom nws sib thawm kom tag, nws sib ntxawm kom tag, nws sib ntxaum kom tag es thiaj li yuav qab raug qhov ncauj dua no, ok. Tom qab koj zuaj li no tag lawm no ces yog hais tias muab ib qho coj pais cub hauv microwave noj. Yog qab ntsev haum li qhov koj nyiam lawm no ces ok, yog hais tias tsis qab ntsev raws li qhov koj nyiam no los koj rov qab phoo me ntsis ntsev thiab phoo me ntsis hmoov qaib rau kom qab li qhov koj nyiam no, ok. Ces no yog kuv twb siv 30 nas this coj los zuaj tag lawm, kuv hlais me ntsis uas txuj lom dos xyaw rau kom nws muaj xim xam lossis kom nws ntxim qab li qhov koj pom tam sim no. Ces peb mus saib ua ke hais tias yuav qhwv li cas. Kuv siv ntawv ci thiab muab ib qho nplooj tsawb coj los tso rau kom nws tsw qab lossis kom nws Kuv daus ib diav li qhov koj pom ntawm no. Vib thim qhwv nws tsis teeb meem kom koj qhwv li kuv qhwv, qhwv li cas los yeej tau, tsuav koj qhwv tau xwb. Qhwv tej pob kom me tsawv li qhov koj pom no thiaj li txaus nkaus ib leeg noj thiaj li tsis nkim nkim. Tos koj cov dej kom nws kub li qhov koj pom tam sim no no ces koj muab cub rau. Koj muab lub hau khwb rau tom qab 30 nas this koj mam rov qab los saib, siv sij hawm cub 30 nas this na, ok. Tom qab 30 nas this lawm no ces nws siav lawm na, nws cub tau los zoo li qhov koj pom tam sim no. Kuv yuav muab ib pob qhib rau peb saib tias seb nws ntxim qab npaum li cas. Kuv yog nkauj Hmoob Los Tsuas tuaj yawm txiv nyob Mes Kas teb no, ces tej zaub mov Nplog no yus yeej ib txwm noj thaum me me los, ces yus yeej xis xis na, ok. Ces li qhov koj pom no ntxim qab kawg li. Coj mus sim ua seb koj ho puas nyiam noj thiab. Thank you qhov koj los saib kuv qhov video no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.